Bakunzi ba Magic TV, mumeze gute? Muraba murakomeye? Kuri micro ni Rukundo Ange Minishe. Nkuko bibona, ikiganiro si kindi. Murabona cya mbere ko meze neza, kandi nizere ko namwe mumeze neza. Ikiganiro si kindi, ni Street Quiz. Street Quiz y'uno munsi, abo nimwibaza ati nayikoze ijoro, nayikoreye hehe? Murabona ko ndi Bujumbura, ariko ni quiz y'Ibujumbura ya ruguru, pardon, ni quiz ya ruguru. Ivyuma ntibisezerana, murabizi, intro yaratakaye, ariko nkuko mubizi sinobaha ibintu nababwiye ibyo ari byo, niyo mpamvu nshatse kubibabwira. Ni quiz ya ruguru, ahantu bita mu Kiryama. Ni quiz nasanze abanyeshuri muri internat, ni rya mbere nsanze n'abanyeshuri ruguru kandi nkabasanga ku ishuri. Donc ni quiz iryoshe, ni quiz vraiment sinzi ngende novuga. Abantu bava aho hantu, big up, ni ahantu vraiment sindetse kubabesha haranduhishije gushikayo, ariko ndibaze ko muza kuryoherwa kandi ndabigize ko iza kuryoherwa. Please, icyo ndagusaba si kindi, kora commentaire, andika uko ubisanze, uko ibintu bimeze, ari ico uvuga, ari utumira uduha, ikintu cose turacemera. Murabizi ingene dukorana, murabizi ko vyose ni kubwirana, ni kubwira iki, murabizi. Kora commentaire, sharinga cane cane, ntiwigungire ko na cane cane uva ahantu usharinge, hava wundi abibone, nubwo utoba hava usharinge ikiganiro. Murazi ingene dukorana, turabakunda cyane, turaha ku bwanyu. Magic TV, merci beaucoup kuba mudushigikira. Umeze gute? Yaje ntakomeze kweri kuko sindi giti. Nakomeze kabisa, gusa iyo mumbaza ati mwavyutse gute, niho naronka ico nishura. Okay, how do you feel? I am feeling. Ikibazo canje cya mbere kivuga ngo umbwire USA ukuntu bacandika. USA? Indome bacandikisha. Katwumve. Afete jewe kubera ntiga muri ivyo bijanye n'uburere, biragoye kumenya ukuntu bacandika, ariko USA kanumve uko nogerageza mu gifaransa canke mu congereza. Aho ucumva ni he, aho ucumva ukibona. USA, aya ico kirananiye kwiri. Mu gifaransa ubona cari kuvuga gute? Huh? Mu gifaransa. Mu gifaransa, aya. Okay, ica kabiri, ikibazo ca kabiri, ndashaka umbwire UK ngene bacandika. UK? UK mu Bwongereza. Ah, ntaco nzi kweri. Okay, reka dusubire ku ca mbere. USA, wumva hatangura, wumva indome itangura iyahe? Wumva iza no ku munwa USA, iyo izo ndome gerageza kuzo ndome. Mu gifaransa ni U. Niyo itangura. Gakurikira. Hagakurikira E mu gifaransa. Hagakurikira. Nibaza ko hocahereza S USA. Ha, ahereza I, oui. Okay. Reka tugende ku kibazo ca gatatu. Ikibazo ca gatatu, urazi iPhone? iPhone ndamaze kuzumva. Wibaza ko zoba ari biki? Ni phone zigezweho, novuga zo ku rwego rwo hejuru. Iyo i wibaza ko yoba bisigura iki ku majambo yose? Iyo i iri bashirako. Aya, ego. Ntiwogerageza? Ntaco nzi. Uri mu babaye aba mbere? Ego men. Ibihangange. Ego. Karenda kwaze ko tutubaza naho nyene numve ko Safi, ndashaka umbwire USA bacandika gute mu majambo yo, donc indome bazandika gute? Indome iri muri, indome wumvise USA, indome zirimwo n'izandi. USA, C U C E E E. Oui. UK naco indome ziba zirimo ziba ari iza UK mu Bwongereza. UK. Je pense que c'est U K seulement. Oui. Okay, uramaze kumva iPhone? Oui. iPhone baza ko cyo bari giki? Téléphone. Oui. Iyo i iri kuri iPhone baza mu majambo yose yabimeze gute? C'est performant par rapport aux autres téléphones. Shana bakwita? Obed Ankara. Obe, ndashaka umbwire USA bavyandika gute? USA ni ESA. Ndashaka umbwire UK bacandika gute? UK? UK. UK ni Bwongereza. Ni U. EKA. Aha, ikibazo canje cha urazi iPhone? Yes. iPhone urayizi? Ijya iPhone ni giki kwanza? Telefone. Okay, ijya i iri ijya i isigura iki mu majambo yose? A iri maja he? Iri kuri iPhone, urumva tuvuze iPhone iriya i ni majambo yose ni gute? Man, je sinkorera yo kweri ntavyo nomenye. Dieudonne, ndashaka umbwire, wumvise USA ubaza ko coba candikwa gute? USA. Indome. Indome ni I S hamwe naho na I. Ikibazo ca kabiri kivuga ngo UK coba candikwa gute naco? UK mu Bwongereza. UK. UK. UK ni U na K. Safi. Ikibazo canje ca nyuma ni iki: iPhone uramaze kuyumva? Yego. Iyo i wibaza kwanza iPhone wibaza ko coba ari iki? iPhone. No vuga nti nka marike ya phone. Iyo i yoba ari iki mu majambo yose? Ah, je ne sais pas. Ntushobora kugerageza? Sinshobora kugerageza. Gerageza n'ibindi wabitoye. Ah, subiramo tumve. iPhone ijya i iriko yoba isigura iki mu majambo yose? Ya A. I. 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 Je ne sais pas. Audrey wiga mu kangahe? 9e. Nanzi kuri 7e. Audrey, ikibazo canje ca mbere ni iki: shaka umbwire indome ziri muri USA. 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 Nababwiye. Ikibazo ca kabiri, UK mu ndome ziri? UK. IK. Nababwiye. Ikibazo ca nyuma, ndashaka umbwire iPhone. Wumvise iPhone wumva iki? iPhone mark. Iyo i iri kuri iPhone iyo bisigura iki mu majambo yose? iPhone I ntacyo nzi vraiment. Uri sûr? Ntacyo nzi vraiment. Gerageza n'ibindi wabitoye. Yeah. Biranze. Vraiment. Ni sawa. Uri muremure. Wiga mu kangahe? 9e. Ubu witwa gute? Banyita Minuje. Je nitwa Dushime Gisa. Gislain. Gislain, ndashaka umbwira ingene bandika USA. Indome zibandikisha USA. Ni U S A. UK. Ni U na K. Hey, agafite kararenze. Ikibazo cya nyuma, iPhone urazizi? Ni ziki? Wumvise iPhone wumva iki? iPhone. Je nzi ko ari marike ya phone. Aha. Iyo i iriko ni majambo yose ni isigura iki? Ah, vraiment yo nayo nzi ko. Gerageza. Ah, iPhone. Je ndayizi uko nyene iPhone. Iryo jambo donc urabona ukuntu yandikwa i hama phone. Iyo i yo isigura iki mu majambo yose? Yeah. Urakoze cyane.